Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Arkanor báiyain? Te aziyar hotár mazé añára kessú information, endilla Arkan Rohingya Solidarity Organization hoó de íbar uggúa member. Behterin, añí etodin fán beci maincólla hotá hoiyí, beci maincólla. In Allaye mani gom gom manúic ókkole kol mari aiyé. Hér bútore añí beggúnottún aró high quality-r añár nozoror mazé manúic hondilla añí zone dekí mogor mobile ore beci fosón laiggé ar beci bála laiggé íbar hotáre. Íbaye foila cúrur mazé ekkán jankari añáttu fusár goijjé, tuñí aññí ekkán jankari faiyó nái. Arkan Rohingya Salvation Army-r fuain hodún endilla gáyel óiye, duk faiyé larair mazé. Hítarare Bangladecór kule zabiccór mazé, ARSA-r fuain de eriya, mani Arkan Rohingya, sore giyar ARSA-r eriya, ARSA-r fuaindóre help goijjé, modot goijjé. Te ítarare dhaktarhána foijjonto foóñsaiye. Yar baade ítarare hondilla gorí óre modot goijjé yián. Tuñí zodi lot fo goilé, tuñí zodi hendilla kucíc gorí zodi ítarar foijjonto foóñsi faillé, ítarattú fusai saiyó, en hoi. Beci cúndor laiggé hotágan. Mogor añí yián information enan yar age faiyí, zeéñtte fuain inore fargai diyé. Ín yahá tok ke Barmar media mazé, Mog bagir media mazé uddá hotá ín uiththé, hotá ín leak ói giyé de tolla. Yián beci behétor, en ekkán beci cúndor. Yar baade arekkán hotá óilde, ére gorónor bútore añí háilla hoiyí hotá nan, fottí hoi. Hére gorónor bútore ARSA loi ére, ARSU loi maramari nái. Ekkán. Arekkán hotá óilde ki en goilé, zibá ítara larái goré, ére larái goré de éreyó, endilla uggúa larair mazé help goijjé. Endilla bái bái hoiyé añáre. Mogor endilla ARSA-r fuaindóttu fusár goijjé, ítara hoddá zeddur jankari nái, endilla hoiyé. Te yiáno beci cúndor laiggé, mogor zodi ettefakor sáñte zodi ham gorí farer en goilé, ettefak asé en goilé, ettefakor sáñte zodi tái farer en goilé, yián añára beci kúci, ar beci mani ekkán teralla proud feel gorí añárar koum sollu goré en gorí, yián ekkán. Te ar zibá niki maramari óiye, zeéñtte fuain hodúnore help telep goijjé buli hoiyé. Maramari íbar mazé ARSA-r fuainde, ARSA-r fuainde eriya hámla goijjé de no. Añí yá hoilam hotá nan. Mog bagiye hámla goijjé de. Yar baade ARSA-ttu fuain ín gáil óiye, kessú fuain cóhid óil thaim ibát. Toi acá gorí endilla eriya hotá óilde, mot hotá ibát añí faiyí de information. Ibar hotá egon fúnni de age, ibe beci mani añálla hotá hoiyé, in mobailor bútore asé. Te ére ibe totally añí ibáttu sual goijjí de ére, WI sodori goré né ARSU ye. Endilla maincé maincé bodnam gorér, media mazé beci hoó. Yar baade ARSU ye maincór loi bonding hondilla asé, mani maincór loi taalukat hondilla asé public loi. Yar baade ARSU-r moloi ókkol hodúne baar decór mazé aái sana tulé de, yiánor babote fusár goijjí. Te ibe hoódde yián noó, ARSU-r moloi ókkole sana tulé de yián hoit no fare. Te ar WI sodori goré de yiáno noó, inkar goijjé. Yar baade maincór loi fitna fosad goré hoódde, yiáno no goré. Ehón gom óiye. Totally ibar hotá loiyóre buzá zadde, ARSU agor dil nái, bodoli giyói. Endilla buzá zar. Ar beci ARSU-r maincór loi hotá hoilé, ítara yó endilla gorí gorí hoó ar buzá. Yar baade ARSU-r bout member ókkol loiyóre añára hotá hoiyí, entu Malaysia ttún, bout báiyain de añárar fuañijja aijja hoiyé de asé. Te ére añí specially beci maincór loiyóre hotá hoiyí, ére tarár abasottú faiyí de, ítara uggúa toiyari gorér. Aziya yó hoiyé, ítara uggúa toiyari gorér, dhoóñr toiyari. Toiyari híbar maáni zodi hoó felailé, motolob zodi hoó felailé, te faida ki? En hoór. Te toiyari uggúa gorér ítara, asé híba toiyari híba. Yar baade toiyari híba baade ar uggúa añí ibáttu sual goijjí de Mog bagir loiyóre, ziba uggúa óite saiyé. Íba uggúa political movement bóle. Íba uggúa political movement. Ibá politic hoóde yíanor mazé endilla game kéla foré. Geopolitic or mazé ibár hotá loiyóre endilla buza giyé. Te ar ibáye añáre ziyán ekkán hotá hoiyé, yían geopolitic or mazé sóiyi modine asé dé, yían sóiyi, añárar koume ín play no goré, game ibá no kéla. Onora zodi Pakistanor zibá uggwá politic asé, híkka sai báfile buzi faribá. Pakistanor armyr híkka saiyóre báfile buzi faribá. Ín uggwá dhoóñr uggwá master game buli hoó ínore. Te mesal dóro, tuñí uggwá gasór mazé uçí no faror. Añí tuáñre mesal di shortcut or mazé buzái dile tuñí buzi faribá. Gasór mazé zodi ore tuñí uçí no faror, tuáñttú héçam nái. Ar uggwá maincé tolottú thok dile gasót uçí fare, gula hái fare. Yar bade gasót uiththé dite gula hái fet bára félaibo, nice táibo dite gula no hái fet bára félaibo. Endilla ekkán mesal asé. Te yían yó, gas íbar mazé uçí no fare de tolla, gas íbar añzar baáre de tolla, gas íbar dhoóñr de tolla, game ín kéla foijjé de. Buzi faijjó né hono onora? Añí cúndor gorí buzái dito no saidde. Kiyá hoilé fursot buzái dibolla ejazot nái. Ibá video saibo, bodnam goríbo. Mamala héçe aái zaibo abar. Ibá añáre hoór mazé beggún hoiyé. Totally añí fúinni ibár hotá. Ibá añáre ki ki hoiyé, ki ki no hoiyé, añáttu monot asé. Sóiyi mazé ítara Mog bagille uggwá óito saiyé de. Yián. Ítara ziín niki e duniyar mazé añárar koum asé, iín bicí komzur. Buzíte sailé añáttu dui zodi guruf iín bicí komzur. Azi ar uggwá mani añí ibár ikká no zai, kintu mikká loi mesal dile buzi faribá. Dóro, Cainar mazé uggwá añár fuañijja fua asé, ehón uggwá hotá hoiyé diya, ba, ehón hotá hoi uiththé de. Ibá hoódde, Cainar mazé, ibá Cainat zaiyóre, Malaysia zaiyóre, Europe zaiyóre, duniya gagura duñri saiyé. Ar Rohingya koumoré yó ibá process goijjé. Etolla ibá uggwá mani bicí uggwá buzé de bái, añárar bái. Onora sinibá, Moli zagar koumor dinor fua angele, bicí high class or fua. Te ibá añáre ekkán aijja ekkán hotá hoiyé de, mani 10 percent uddá nái. Ho percent nái de? Añárar koumottú takot 10 percent uddá nái, 10 percent uddá nái. 1 percent asé de. Endilla mone gorí faribá. 1 percent takot loiyóre 90 percent, 99 percent ore ki gorédde? Tension dedde, maredde. Mani ARSA-ttún añár nozor maiyó endilla hoi, añár ideology mazé endilla asé, ARSA-ttún takot bicí hom. Endilla hom takot loiyóre, hoggwá átiyar loi, mari mari ore hítarare ki gorédde, ar dóra bad de. Dor lagedde hítarattú Mogottú. Buzó né? Tiyai yó hom takot ola manúic íbattú zodi ore ar ekzon loi boli dóra forer engele, dhoóñr takot ola loi mila forer engele, ar uggwá bicí dhoóñr uggwá fahár uggwá loi ore zodi mukabela gora forer engele, mazila mikká takot asé de ítalla ek ói zagói fare. Buzí faijjó né? Mesal, Bormar sorkar bicí dhoóñr takot. Zeéñtte cómoi íbar mazé, thaim íbar mazé. Thaim uggwá giyói de íbat. Te Bormar sorkar zeéñtte bicí dhoóñr takot ola. Ela zibá uggwá RSO asé, íbaye ítara loi bonding óite sail de, milte sail de, zeéndilla mastor Aif hoiyé. Mil milat óite sail de, yián añí hoidde no hotá na, mastor Aif hoiyé. Bonding íballa buli ore, ar uggwá mani, tuáñttún ar ekka gorí dhoóñr takot asé de íballoi, tuñí loi milile ar ekka sokto takot óibo. Buzí faijjó né? Héndilla milte sail de, mogor ehón noó. Ehón completely reject ói giyói, iín mamala iín hótom ói giyói, ekkán. Ar ekkán óilde ki, en hoilé, zibá, añára freedom fighter buli hoi, ar ibár loiyóre milibó né, endilla hoiyér, yíanor mazé yó íbaye añáre baiththá shortcut or mazé juab diyé. Ítara zodi milto saár en hoilé, añára yó endilla miliyóre ham goittó sai. Miliyóre mani ítarar loi, dhári ítarar loi ek óito saito de no. Mani ítara ek lainottú goribo, ítara ek lainottú goribo, endilla goittó sai. Mogor ehóno hoijja fosad nai. Cúndor soler, behterin. Beci ekkán fosón lage de endilla ekkán ham gorer ítara yó, cúndor gori. Ar ekkán hotá óiye de ki en hoilé, añí yar age uggwá beci deri nor, uggwá maincé añáre hoiyé de, dawot diyé de, ARSA re hítarar mata háti goríbolla. Mogor aijja hoiyé de íbattún aró uggwá uore level or manúic, command de de hodún manúic ítara. ARSA re ki goríbolla, mataháñte goríbolla. Mogor endilla hotá yián ibá no hoó, aijjar ibá. Buijjó né? Añáttu añár mobáil ibár mazé, biccác goró, mobáil ibát beci hoilé beci secret sis ókkol asé, alhamdulillah, bora gori hoiddé no. Maincé añár loi ere hotá hoó, beggún secret asé. Añí indora abar fúnaite añáttu beci cómoi lage. Hotá gónta 2 gónta hotá indora abar fúna foillé, kintu hotá point point dóra foillé. Ere hotá tuñí 2 gónta hotá hoiyé gele beggún point hono tuñí rakí no faribá. Tuñí háfeze Kuran óile dóri matá mazé hotá ibá neli zaibi. Endilla hodún hotá ín. Te sella añáttu indora abar sek gorí saá foré, sai baade añáttu hoó foré ín hono kitabot mazé hoiyé de no. Ín ende zubani hotá hoiyé de hodún hotá eriya. Te tolla endilla. Ehón itarar babote añí aijjar video ibá banai di, kessú information itara añáre diyé. Itara gom óibolla, koumore dawot der. Koumore, koum hoóde ibá itarare buzíbolla, itarare sinibolla. Ar hítarare ziín anda sanda hoó, óura zóura hotá hodún hoó, ze hotár zoriya naguwari foida ó, fitna foida ó, iín no hoóbolla. Aijjar video añí banai. Ar añára buzidde RSO zibá asé ibá, héçe hodún deci fuain asé. Deci fuain inor sóoc ar dhoilla. Añí moto goto haillar video mazé hoiyí, deci fuain inor sóoc hondilla, itara ARSA loi itara loi maramari dóiya no. Abar héçe hodún ziín dhoóñr ókkol asé, dhoóñr levelor, high levelor mastor Ayub, Kukiling, endilla zedún asé, bodda bodda, iínor sóoc óilde ARSA re maribar. Engila sóoc yián itarar sipahi ókkole, itarar permanent member ókkole, itara añáre hoiyé de. Uggúa maincé no, añí bóut 20 zonor mocuwara loiyóre hotá nan eçé update goijjí de. Buijjó né? Ena yar age hoiyí, bout video mazé hoiyí. Itarar sóoc loi itarar sóoc loi mil no há. Te añí hoiddé óile tuáñrar sóoc loi itarar sóoc loi zodi mil no háile, tuáñrar buddí loi, tuáñrar sóoc loi re, tuáñrare dóro ekkán golot direction or mazé di feçar. Tuáñra yián mazé ki goríba? Ei dari zodún maincór loi hotá hoiyé de, maincé hoódde endilla óile añára itarar hókum no manim. Itarar order udda no manim. Aijja zibá hotá hoiyé, íbaye hoiyé de, zodi añárar leader zodi baár decór mazé boi táikke, añára zodi moidanor mazé así, mesal ARSA loiyóre Mog bagi loi hoijja der, añí sual goijjí der, maramari der, tuáñra dhákottu asó, tuáñra sóke deikkó. Tuáñra tún ummá ki goríba, tuáñra leader hoódde yián tuáñra neeliyóre Bangladecór gúlo farai zogói, en hoiyé. Tuáñra tún ki goríba, íbaye hoódde añí tún ummá de leaderor hotá no maniyum. Sipahi zedún asé, iíne leaderor hotá no manibó. Yaiyu héndilla hotá iín añí ARSA, RSO-r fuain zedún sipahi ókkol asé, iínor zubanottú fúinni de. Beci fuainde añáre hoiyé hotá nan. Ar tuáñra zodi golot rasta mazé estemal gorór, engile WI Chowdhury goradder, ya WI Chowdhury goittó hoór, ya Mog bagittú honó ekkán saman ainto hoór, ki goríba? Engire ítara hoódde añára yián no manim, hókum iín añára no manim. Enkor. Endilla hóraf ham añáráre goráiyo no de. Ítarar hotá óilde, añáráre goittéyo no hoó. Mani illa gorát no de, ar endilla golot command goille, mani order goille, yián añára no maniyum, bilkul, endilla hoiyé. Mogor beci cúndor lage, añí aijja bái ókkol hotá hoiyé de, beci hotá no hoi, ere bái ókkol beci hotá hoiyé. Mogor añí beggún no hoir, kiyólla hoilé ziyán ekkán hazot gole iín hoiyé de. Aró bout dilla bela añí beñsa beci hoiyé, hotábattara hoiyé. Añár hotá íbattú na fosón laiggé de asé, íbar hotá añáttu na fosón laiggé de endilla asé, mogor añí maf gorí di. Mogor añí zedún báiyain loi hotá hoiyí, ér bútore añí perfect uggúa, añí eddúr uddúa hoiyí. Last hotár mazé íbare tuáñrar mastor Ayufor ideology ziyán asé, matár buddí demak zibá asé, íba háli eddúr uddúa hoiyí. Kiyólla hoiyí de? Añár nozoror mazé íbaye zedún niki ham ókkol goré, iín beci komzuri báfe goré. Íbaye diyan tinnan zagar mazé, foila cúrur mazé, Jomuna TV mazé íbaye interview diye, éçe ekkán beci dhoóñr búl óiye ekkán. Yar baade giya mazé ekkán refugee camp or mazé uggúa dhoóñr ejlas óiye, íbar mazé hotá hoiyé, éçe ekkán dhoóñr búl goijjé íbaye. Tuáñra video iín ore sailé hoi faribá. Toi endilla endilla ibar ibe zetuán zagar mazé aiyér ibe mu lagaiyé, hétuán zagar mazé ibar búl ókkol komi faiyé. Refugee camp ot boyan diyé de ibar mazé, aññí honnúa duniyai siní, añáttu sinna diya no forer. Ibe hoódde. Ín ettór gocá ubar mazé hotá, hoóde hotá no. Yar baade ítarar fuain ókkol bóle cóhid ói zargói. Hotá uldi giyé de, hotá hoódde dhílla, óiye de dhílla. RSO-r fuain ókkol dorot dorot fori fori cóhid ói zargói de bóle. Mui hotá yían fúni, record nan dahár ki YouTube or mazé tulibálla haçi siri banaiyóm. Diyan tulile gom no óibo, engori no tulóm. Etolla hoódde báiyain ókkol, eri kissú kissú sis asé de, beci afsus gora za de hotá, afsus lage de hotá, no gorón sa. Lidar ókkolore hoódde, añár buzor mazé tuñí lidari ham gorór, tuñí lidar, tuñí lidar, tuñí lidar, tuñí lidarori ham gorór. Engori tuáñttún ekkán hotá hoití, yíanoré leká foribó, yíanoré fora foribó, rehearsal gora foribó. Azi aññí e cóba uwar mazé, e mojlis uwar mazé ailé, hábos yíanottú fori fori yían hoiyúm de. Ziyánottú añárar koume faida fa, añárar koume laf fa, nuksan no. Endilla ek hodún hotá asé. Te aññí aziyar video uwá guñça RSO-r babute banaiyí. Kiyólla hoilé itarar maincé añáre hodún hotábattara hoóde de, aññí zeddúr buzí faijjí. Tuáñra YouTuber ókkole añárar bicí bodnam goró. Ar YouTuber ókkole endilla maincóttu thiañ loiyóre, gurufóttu thiañ loiyóre, ARSA tonzimottú thiañ háiyore, añárar hélaf video banó, endilla hodún hotá hoó. Aññí ARSA re yó fúñcar agar mazé gañti félai. E mazor goda háiye de no, dhakor goda háiye de. Íba dahái dibi. RSO re yó gañti félai. Aññí zare dóri, tare gañti diba na. Aññí information bútore goli gori loi di. Alhamdulillah, borai gori hoidde no. Telefon lombor zeén gori fare, en gori ezzon no ezzon, ezzon no ezzon, ezzon no tuwai tuwai dóri dóri ore baade hotá hoi. Ella gori information loi hakikotor muúntu ani di. Te aññí hono office banaiyóre bodda, eilla nam diyóre midiyar ham goridde no. Ar betonolla ham goridde no. Ar YouTube ottu thiañ hamaiyóre gór falibálla ham goridde no. Iín añára koumor ham gorim buli hoiyóre wada goijjí Allar loiyóre. Koume sóiyi gorédde yíano dahá diyum, golot gorédde yíano dahá diyum. Aññí yar age ítarar golot zedún dahá diyí, hédun ummade ítarattún golti faiyí de tolla golot. Ítarar iín dahá diyí de, ítara golti gorédde yían dahá diyí de. Aziya aññí ítarar maincór loiyóre, permanent uggúa maincór loiyóre hotá hoiyí de. Íbar zubani hodún abas, alfas, ziyán cúndor faiyí, ziyán dekíyore añáttun bála laiggé, fosón laiggé. Aññí buzídde, héndilla hár uggúa gurufóttun héndilla talented fuain asé. Ar fuain ínottún neeli aiyóre, héndilla añárar koumor midiya ókkolore, channelot ham gorédde ínoré, héndilla bála ki diya foribó? Dabai diya foribó. Toi baade ena añárar koume buzí faribó. Buzí faijjó né? Te aññí aziyar video sirif ítaralla banaiyí de. Eçé arekkán hotá hoiyí. ARSA-ttún, Rohingya beggúnottún ARSA-ttún no. Zeto dilla añára dui zede guruf asé, Bormar sorkaror dani, Bormar Mog bagi, iínottú bicí takot. Mogor ARSA-ttún ek parselor dó takot nái. Híin loiyóre ítarare mariyóre giya no gorér. Sairgúa guruf híin zodi ore uggúa giya gele, iínottú zodi aró duniyar añárar koume bicí modot goríbo, átiyar tátiyar kini faille, sóru samana kini faille, sairgúa guruf zodi mari faille, zobordos goríyore, hondilla dooraibo, ya kini kini marer dódde hondilla doorar. Ar uggúa video banaiyum, aró kissú hotá asé, añáttun bout dilla hotá. Te acá gorí eddúr óile kafi, bicí raite zargói, aññí yó gúm zaibolla gilam boi. Abar uggúa báiye kol maijjé ar hotá ekkán monot gorí diyé ar yíanottu aññí abar uçí aiyóre video banai di. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.